Hello ma'am, ako'y ngasi og thongba chadoine. Si kanano? Si Jessica ni, aigi cousin sister ni. Agubina sumtumi. Sumtum grese si dagi tampakta. Do ma'am ai og su thongdoine ma'am. Aduga koilarian si thongni. Adu animak to thongbai bu charage ma'am. Baba thongni tawri. Gas ka laudana ngasari ako'y thongaba. Adudo thongna bu charake ma'am lum sale. Ma'am ako'y si thongdoine. Ako'y kakindina majana cylinder gase semi. Cylinder jo hang ngai ba cylinder ne ako'y si anong wane laise. Mai ngana ma ako'y burner ne sida. Baba, o thongoi dribo. Silai le maru manang ma'am. Agubi so nakan de tunggare. Jessica so nakan de cari. Masu TV da ngawini. Jessica tumba hauri mana hogon aba. Mami, kay pulang besar ini. Ma'am, kakakin di na sila tilaw soyri. Tilaw, sing, chanam, alu. Si soydara ni kakakin di na yung tung soyri. Makada ako naman kay dawri yung dawri sila ma'am. Baba, kadang og siap tay ikis. Ma'am sila og siap tahu ye. Og siap apa kesi kan? Kesi ani sih. Manipur ki oka sikimi ok. Ma'am sila og siap. Wah greda. Kut amana kesi ani vibes di. Yawana focus tauri ay na ma'am. Yawana kutang oshida na. Focus tauri ay na. Hojik kakendi ki manakta ay na thammani. Chanam soiba loi loigre. Hojik sing so kaya tilaw kakpo loigre chanam soiba hore. Yam thubane kakakendi di super fast ne. Ma'am kakakendi khabar pa mai khabar lom chali. Mami khabar na urona kala lege. Khabar limbo. Khabar. Khabar di ne ko we asumji bo de lo. Ma'am yin ki thawam pukhali. Ma'am thau pukhali. Yin thong pai ne ma'am si sina. Ma'am sila yin je. Ma'am si yin je koiler ne koiler. Ma'am ay usi thong thakpa hong na gi damakta maru marang ma'am thagachari makha de mathak sida thong do ni sigi kelo sigi makha da khoi gi sigi mathak sigi sida thong Teres na te sa to si khal la sigi o khale amon to ma'am usal mu yo khal gi ni thong gi sida ni Ma'am si saba loidri ba mafam ni ado koi na si to to lo ka pa dik ko do Ma'am si ai gi pupu ni pupu cha thai cha hau ru bo awai Siap hawe pupu cha se Baba no si chanam yan tauri Khoi ba cooker thang ga basa khre Basa sa cooker thang ga basa khre oki la yen gi la thang ji ma'am Masa sa la yen khre se
ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯒꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯛꯀꯤꯔꯣ ꯌꯦꯟꯒꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯝꯕ ꯑꯣ ꯑꯣꯛꯀꯤꯔꯣ ꯌꯦꯟꯒꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯈꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥ ꯁꯤ ꯈꯥꯡꯅꯗꯦ ꯁꯤ ꯀꯨꯀꯔꯁꯦ ꯑꯣꯛꯀꯤꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯀꯠꯂꯛꯑꯒꯦ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯣꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯟ ꯊꯣꯡ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯣꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧ ꯑꯣꯛꯁꯦ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯟꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯉꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯉꯧꯀꯥꯝ ꯀꯥꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯉꯧꯀꯥꯝ ꯀꯥꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯩ ꯈꯦꯠꯄ ꯄꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯕꯔꯅꯔꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯕꯔꯅꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯔ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯁꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯥꯕꯩ ꯄꯨꯊꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯤ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯥꯕꯩ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯩꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯄꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯤꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯠꯂꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯠꯂꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯔꯣꯕ ꯋꯥ ꯊꯤ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯔꯦ ꯒꯨꯂꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯒꯨꯒꯨꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯒꯨꯒꯨꯂꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯨꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅꯦ ꯕꯕꯥ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯦ ꯄꯤꯡ ꯀꯥꯞꯄꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁ ꯁꯥꯎꯅꯤꯍꯦ ꯔꯤꯀꯥꯔꯗꯣꯒꯤ ꯄꯤꯛꯆꯔꯗ ꯅꯃꯨ ꯑꯁ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯜꯂꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟꯁꯤ ꯇꯧꯁꯜꯂꯝꯃꯣ ꯁꯤ ꯄꯤꯁꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯤ ꯄꯤꯁꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔ ꯀꯥꯀꯥ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯝ ꯊꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯣꯛ ꯀꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅ ꯌꯦꯟ ꯀꯣꯏꯂꯔꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯔꯤꯀꯥꯔꯗꯣ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯤꯂꯥꯏꯁ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯤꯂꯥꯏꯁ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯃꯅꯤꯟꯒꯤ ꯀꯥꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯦꯟ ꯁꯤ ꯆꯥꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯀꯥ ꯄꯗꯦꯞꯅ ꯑꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯇꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯛꯄ ꯌꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯀꯥ ꯄꯗꯦꯞꯅ ꯊꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯀꯥ ꯀꯦꯗꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯛꯀꯗꯤ ꯌꯥꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯀꯀꯥ ꯀꯦꯟꯗꯤꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯒ ꯆꯥꯆꯥ ꯕꯣꯕꯤꯒ ꯍꯧꯗꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣই ꯆꯥꯊꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯔꯦ ꯀꯀꯥ ꯄꯗꯦꯞꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯔꯦ ꯃꯃꯤ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯆꯥꯍꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯊꯔꯤ ꯑꯁ ꯀꯠꯊꯔꯤ ꯀꯀꯥ ꯀꯦꯟꯗꯤꯒꯤ ꯈꯨꯆꯨꯁꯦ ꯅꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯥꯆꯥ ꯕꯣꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯕꯕꯥ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯆꯥ ꯕꯣꯕꯤꯁꯦ ꯀꯀꯥ ꯄꯗꯦꯞ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ